Jumpang muse hita damang dainang angka dongan di channelta di hari Selasa on. Jadi horas ma di hamu saluhutna. Boha kabar? Anggiat ma nian tongtong di bagasan hasehaton, las ni roha di hita saluhutna. Jadi mauliate ma, dipaihut-ihut hamu do videonta naung ta-upload di piga-piga hari na salpu. Jadi songon naung terjadwal setiap hari Selasa, khusus ma hita membahas komentar na masuk. Jadi komentar na masuk. Sebelum lanjut hita tu videonta on, angka dongan, huaktifhon do kolom komentar da. Jadi baen hamu komentarmuna, alai tongtong ma jumolo tonton hamu sampe sidung videonta, baru baen hamu ma komentarmuna. Jala ingkon tongtong do berpedoman komunitas, berpedoman aturan komunitas, baen hamu komentarmuna na lambok, na denggan, na uli, unang bersifat merendahkan donganta. Mauliate ma. Jadi, adong ma komentar na masuk sian Amang Ed Ucok Medan 100. Mengomentari videonta na ta-upload di tanggal 8 April tahun 2025. Molo videonta na dikomentari i, i ma na berjudul 100 meter HKBP sian jabuna, alai ndang olo masuk gabe ruas. Jadi godang do na mambaen komentar di videonta on. Godang. Jadi holan sada ma jo na hupillit, i ma sian Amang Ed Ucok Medan 100. Jadi songon on ma komentar ni Amang Ed Ucok Medan 100. Ninna ma, molo olo dope marminggu nunga mantap be i ate. Na nihabiaran na murtad do sada-sada sian sude agama na adong di portibi on. Songon i ma komentar ni amang i. Jadi mauliate ma di Amang Ed Ucok Medan 100. Jadi unang ma da gabe murtad hita saluhutna halak Batak sian garejanta da, sian hurianta da, sian ugamonta Kristen i. Molo murtad do hamu, sahali nai ba marhabot ni roha do ahu secara pribadi. Sebagai pangula ni huria, marhabot ni roha do ahu, berdukacita do ahu. Sebab targethu pribadi sebagai pangula huria, asa tongtong ma halak hita i, halak Kristen i marsigorgor haporseaonna di bagasan Tuhan i. Tongtong ma marsigorgor haporseaon jala tongtong di bagasan huria i sude halak Kristen, unang na adong haluar manang murtad sian garejanta manang ugamonta, ugama Kristen. Alai memang kekuatiran ni Amang Ed Ucok Medan on sarupa do tong dohot kekuatiran niba sendiri, kekuatiranku sarupa. Alani aha? Kecenderungan molo taida di televisi-televisi nasional dohot di medsos-medsos, pangalaho ni angka na marugamo i roa do tong. Roa. Ndang adong imbarna tu pangalaho ni angka jolma na so marugamo. Molo taida kasus-kasus korupsi misalna ditangkap KPK, kan na marugamo do sude i. Bahkan adong do hepeng anggaran laho manuhor buku na badia, diallakhon do tong, dialtuphon do tong, dikorupsi do tong. Bayangkon, anggaran laho manuhor buku na badia pe dikorupsi. Jadi luar biasa, memang luar biasa. Songon i tong tindak-tindak kekerasan, tindak-tindak kriminal na sering disiarkan berita-berita media sosial dohot televisi-televisi nasional juga mengerikan, luar biasa. Dan pelakuna angka jolma na marugamo do. Bahkan tokoh-tokoh ugamo melakukan hal-hal songon i, kejahatan songon i. Sude kejahatan i, sai adong do memang na diulahon angka parugamo on. Bahkan lebih sadis ningku ma, lebih frontal ningku ma. Jadi on do mambaen kekuatiran niba, generasi penerus apatis dohot cara hidup manang pangalaho ni angka na marugamo, terutama hita halak Kristen. Alani i do memang sebagai halak Kristen hita ingkon boi do hita tong menjadi kesaksian. menjadi jamita na mangolu. Setiap halak Kristen, aha pe huriana, tarlumobi hita na manonton on, na mengikuti channelta on, ruas ni HKBP, ingkon boi do tong hita gabe jamita na mangolu, kesaksian hidup. Jamita na mangolu. Jadi ndang na gabe holan malo marjamita di langgatan. Ingkon boi do tong menjadi jamita na mangolu. Jadi hita boi gabe contoh, suri teladan, ya, yang patut menjadi sumber inspirasi tu angka naposo, tu angka na so masuk dope menjadi Kristen. Ingkon boi do tong, ingkon berbeda do hita. Ingkon berbeda do hita, ingkon berbeda do hita dohot portibi on. Unang hita olo saur dohot portibi on. Gitu. Jadi, i ma na parjolo. Na paduahon, memang kejahatan itu bukan hanya milik mutlaknya orang-orang yang tidak beragama. Salah, bukan. Sebab apa? Orang yang beragama pun bisa melakukan kejahatan. Jadi, hajahaton i ndang na gabe hak milik ni mutlak angka na marugamo, angka na so marugamo. Saya ulangi dalam bahasa Indonesia, kejahatan itu bukan menjadi hak milik mutlak orang yang tidak beragama saja. Tidak. Kenapa? Orang yang beragama juga bisa melakukan kejahatan, bahkan lebih parah dari orang yang tidak beragama. Dan yang kedua, berbuat baik itu bukan menjadi hak mutlak orang yang beragama saja. Mambahen pambahenan na denggan, na uli na denggan, ndang na holan hak mutlak ni angka na marugamo i. Angka jolma na so marugamo pe tongtong do boi mambahen angka na denggan, marpangalaho angka na denggan. Jadi orang yang tidak beragama samawi, yang saya maksud di sini adalah agama samawi, juga bisa melakukan hal baik. Contoh, hita halak Batak ma contoh. Contoh hita halak Batak. Sebelum ro hakristenon tu tano Batak, halak Batak nga denggan ngoluna. Nga denggan ngoluna. Ndang olo halak Batak mambahen hajahaton. Tontu setiap ngolu ni halak Batak berpikiran bahwa songon dia do mambahen na denggan. Makana adong manat mardongan tubu, somba marhulahula, manat mardongan tubu, somba marhulahula, elek marboru. On kan satu prinsip, songon dia do halak Batak i bersosialisasi, aturan tak tertulis, bersosialisasi, mengatur hubungan tu boru, tu dongan tubu, dohot tu hulahula. Jadi, bangsonta halak Batak sudah memiliki aturan yang mengatur hubungan sosial. Asa boha, asa uli, asa denggan parngoluon ni halak Batak hubungan sosialisasi manusia masyarakat. Nga denggan. Makana, walau pe misalna ndang Kristen dope tingki i, nga hormat hita da tu natuatuanta. Nga hormat hita tu hulahulanta. Nga hormat hita tu itonta. Nga hormat hita tu angka helanta. Jadi nga denggan. Nah, alai boasa hita ingkon harus gabe halak Kristen? Na membedahon antong, keselamatan itu hanya ada di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Makanya kita menjadi Kristen, karena hanya di Kristen yang mengajarkan, memperkenalkan Tuhan Yesus Kristus kepada kita sebagai orang Batak. I do na membedahon. Alani i sahali nai, hita halak Kristen, aha pe hurianta, ingkon boi hita gabe jamita na mangolu di tongatonga ni masyarakat. Asa generasi muda, generasi penerus, ndang apatis tu huria, ndang apatis tu Kristen, ndang apatis tu ugama. Alai tetap marsigorgor haporseaon ni nasida di bagasan Tuhan i, jala marsigogor nasida mian di bagasan huria. Jadi, ingkon boi do hita tong sebagai halak Kristen menjadi contoh, menjadi panutan patut sitiruon. Unang gabe justru sebalikna, pelaku-pelaku daripada kejahatan. Jadi, i do na gabe songon alushu tu komentar ni Amang Ed Ucok Medan 100. Jadi sahali nai, mauliate ma di Amang Ed Ucok Medan 100. Jadi, tu hita saluhutna angka dongan na mengikuti videonta on, dukung hamu videonta on, annon godang video-video na menarik, hubunganna masalah sosial kehidupan, hubunganna tu angka huria. Jadi ndang membahas huria-huria tertentu on. Jadi dison ma hita marpungu. Baen hamu like, tekan like, suka, baen hamu komentarmuna, jala subscribe hamu channelta on. Mauliate ma di hita saluhutna, jumpang ma muse hita annon di video-video berikutna. Horas ma di hita saluhutna. Botima.